Happy birthday! Love you! Love you! Mama! Mama, chup chup! Hi Bia! Happy birthday! Stay strong sa inyo ni Janjan. Happy anniversary! Action! Hi, Be! Happy birthday! Happy second anniversary sa inyo Janjan. Wish ko para sa mo good health, study hard, be strong sa relationship ni Janjan. And thank you kaya nakilala ta ka, kaya naging friend ta ka. More blessings to come. That's all. Bay, happy birthday. Balan mo ang saksi ko sa inyo duwa sa tanan-tanan yung you know, tanay magustuhan mo ginakubra naman. Kag ang happy anniversary sa inyo naman dyan, ang karin magdugay ka mo doon, kag hope nga maging happy pa ka mo. Kag sa birthday mo, wish ko nga maging good health sa future mo, kag ninyo ni Janjan. Ano pag mo ba ko? Happy birthday! Hi be, happy birthday tani. Tutom ka sa pag-eskwela mo kag maging good owner ka sa mga parents mo kag sa mga ay puda ka mga kakaparintihan. Hope nga maging good example ka para sa ila. Be, sa liwat, happy birthday ka. Good luck sa inyo na journey. Happy birthday, Be. I wish you all the best. God bless and good luck. Happy birthday! Yo, happy birthday. I wish you all the best, good health, and of course, more birthdays to come. Okay? And happy anniversary sa inyo ni Janjan. I hope na maging strong with mo sa inyong relationship, maging mature na enough in facing your problems, and maging more pasensyoso and pasensyosa. Okay? So, happy birthday. God bless. We love you. Mwah. Hi Bay, na happy birthday na sana damo pa nga birthday ang mag-abot ng arilabis ang grupo mo. Ikaw ligid si mo na God bless, we love you. Mwah! Hi Bay, happy birthday and happy anniversary sa inyo ninong Janjan. More blessing kag Iskila Maya. Happy birthday! Hi Bay, happy birthday! Nang kabay pa damo pagkaik mo magkayad, damo pa impeng matumba kag happy anniversary lang sa inyo nung Janjan. Happy birthday luwat! Hi, gang! Happy birthday! Wish you all the best. Ball. Kane, magbalto. Tabia. Bye-bye! Hello, Bay. Happy birthday, Bay. Thanks sa tanan nga pag-support mo sa 360 Juniors. Ari lang kami day kag mag-wish ka kinaalala. Kaplangga si mo. Especially si Nong Janjan. Love na love ya ka. And your Lola. Always ka kaplangga si mo kagalaygay. Bay, God bless. Always take care and God bless. Happy birthday, Bay. Oh, Bea. Happy birthday gali ang tanim magdugay ka mo ni Nong Janjan ka, more emperador to, joke lang. More cakes to, to kandol, to blow Thank you. Okay. What's up, Bay? Happy birthday. Wish you all the best. Thankful kami nga naupag naman sa akin. Be thankful man sa akin, Bea. Ay kung way ko naging breakan si Janjan mo. May manas na amigo. Joke. We love you. Happy birthday again. Hey man, happy birthday. 100 more years to come. Take good care of yourself and Janjan. Strong relationship happy birthday. Hi, Bia! Happy birthday! Kag nang Mayo lang ang pag-eskwela kag madamo pagid nga kabuhi ang mag-aabot sa imo. More powers to come. Hello, Bea. Happy birthday. Wishing you all the luck so you have many more birthdays in the years to come. Study hard in order to reach the peak of success. Hi! Happy birthday, Manang Bea! Happy birthday ng Bia! We love you, Bea! Happy birthday! Hi, Bea! Happy birthday!
Tani, invited mo ko ba? Wala. Sabay pakaluyan na ikaw sa maing lawas kag matapos mo ang imo pagtuon. Walang taon mo ang lula mo. Salamat. Hello gang, happy Natal and happy second year anniversary sa inyo ni Tiyan. Wish ko sa inyong birthday nga tani i-grant lang ni Lord ang tanan nga wish sa mga nagapalangga sa imo ka ano lang, stay beautiful and humble. I know nga inigagipagpabayan ni Lord upod sa mga prayers mo para kagay ni mama mo, kag ni nanay mo, and subong kay papa mo. Padayon na lang pag-iswi na tani nga ano ka lang nang makagraduate ka nga kag sa mga successful ka sa ulihi. Sa inyo man nga relationship ni Jan, I know how it started and kung paano ka naging stay strong kag faithful sa iya. Kabay nga sa subukag sa mga sunod nga mga tinuod ng mga duwa, makita ta mga stronger kag kamon gid sa ulihi kay ganun sa mga happy moments kag moments ninyo man with us. Amo na happy birthday, you wanted happy anniversary sa inyo ni Tiyan. I miss you and I love you. Mwah! Hi Beng, happy birthday. God bless, more birthday pagit and more candles to blow. Bye. Hello parts, happy birthday gali. I wish you more blessings, good health and birthdays to come. Maging matutom sa pag-eskwela, kag happy second anniversary ng gali sa inyo ni Jan. Stay strong na sa inyong relasyon. Saliwat, happy birthday. Hi Bea, happy birthday. Hi Bea, happy birthday. Hi Bea, happy birthday. Wish you all the best. Stay strong ka muna ni Jan. Happy birthday Bea. Thank you for making our friend Jan happy. Stay beautiful inside and out. Happy birthday. Hi Bea, happy birthday. May God bless you and more power and study hard. Happy birthday to you. Bea, happy birthday Bea. From Tito Herman. Happy birthday Bea. Kabay pa nga mga kayang kamayong lawas, may eskwela kasang maayo, kag masunod kasang maayo nga para sa eskwelahan. Happy birthday Bea and happy anniversary. Hi Beng, happy birthday. Aray ka pira sa birthday mo paubo kita ya. Tadi magdugay mo ni Jan. Hindi matutom sa eskwelahan mo. Hindi bayi sa lula mo da. Kag maging okay to sa mama mo dito sa gwa. Happy birthday kid, kag tani. More blessings pa magabot si mo. Ari na si Putse mo, dako na. Dalo mo ni sa mag-birthday mo. Sige, enjoy to sa birthday mo, Beng. And good luck sa inyo ni Jan. Sige, bye-bye. Bye. Hi Bea, happy birthday. More birthdays to come. May God strengthen the bond between you and Jan. Stay pretty and stay as you are. God bless. Happy birthday ulit. 8, tina. Hi Bea, happy birthday. Tanay magdugay ka pa sa junior. Pagkatapos, stay pretty and cool. Happy birthday Lewata. Love you. 3. Hi Bea, happy birthday. I love you so much. Ari lang ko din para sa mo. Bate ka. Sige na. Yung hapon, Bea, no? Aray lang kami din para si mo. Happy anniversary sa inyo ni Jan. Damo pa tanay nga MP na siya na, oh. Pangalipa lang naman. Hindi ka mamalaway. Break. Kaya, thank you. Manang da. Hi DJ, happy birthday sa ika-17 mo. Tane, amigo, walungan mo guys. Siyaw, hindi sila nga balong, mag-break mo si mo. Siya ka, takangan ako sa word niya, break balik. Sa gusto ko, later, more birthdays to come and happy birthday DJ. Hi Bea, happy birthday and happy second anniversary sa inyo ni Jan.
wish you all the best. Wish you all the best. God bless. Good luck Bless kedua. studies. Hi Bia, happy birthday. God bless. Maulan ng subong at simpo, no? Subong nga rin kita sa GSA. Bay, happy birthday. No, break. Hi Bay, happy birthday and happy anniversary sa inyo rin dyan. I hope maging dugay pa ka mga duha. Hi Be, mayong hapon. Nang wish ko kabay pa nga daw pagit nga birthday mag-abot sa imo kag kabay pa nga makagraduate ka sa imo pag-eskwela. Mambal ko lang, love your lola. Love your lola, love your mother. Kag sang imo man nga tatay. Nang very proud gid sila sa imo to for duwa pa ka. Nang kabay pa nga sa ulihe kung ano man imo maabtan, di mo kami malipatan dire. Amo lang na. Be happy birthday. Wish ko lang pag-eskwela ka maayo. Kag pero lang good health magkaon mayo.